Ya monare aakiintu kayali yuuthwa okutema onyama yongombe tayi temenwa mumwe nonyama yoshikombo. Kashali hashi ningwa monale shoka. Nongele otashi ningwa komukiintu ngoka aka ena shoka hatulamo. Tashi vulika ngaa taku longithwa ngaa iimeno yontumba nando ngaashi omafo gomisaati nosho tuu, nenge tashi ningwa komukiintu ngoka avale paha. Ndele naye natango iteshi ningi osimawala, iteshi ningi ngaa ena shoka tashi vulika ha ningipo opo naana kaakwatwe koshidhila sho. Ngaye otandiya uuna ngaa wadhipaga ondjuhwa yekondombolo, ya shampa nee weitema, aakiintu monale mba yeli pethimbo lyokutendula kayali yuuthwa okulya oshikeleko yondjuhwa yekondombolo. Anuwa ngele oweshi ningi monale, aakulu yonale otaati ngaa otashi vulika ngaa wukale wafuka, ngweye wukale tweelekwa nokakombo heya kalya omakunde mepya. Ndishi oshikombo ngele oshalya omakunde mepya otuuhala toganda, kehe ethimbo otoganda nasigo waka longitha ngoo ondhimbo ngweye wushidhenge wushitee, oshoka ohashi fuka. Ondiwete kutya omuviteko nale kutya oshuuka peni. Oshikwawo, omukiintu eli pethimbo lyokutendula monale kali uuthwa ando to dhingula onyama nenge ngaa to tulapo onyama ndele otoyi tokola noonyala dhoye. Omukiintu kali uuthwa aningi iinima yatya nga. Tokutha ngoo ombele eto tete. Ya mongashingeyi otashi vulika ngaa aantu ayeshi ningi, eli ngaa pokuma ndele ota tokola ngoo onyama noonyala dhoombele dhilipo. Oshafa ngaa shali nasho shina iilanduli iiwinayi. Otashi vulika pompito ndjiya yokuka pulumutha shi toka taandelitha ezimo wuka kale ngaa wuna omauwehame gamwe omawinayi taga kwatathana naasho wuhole kutopola onyama ndele toyi tokola noonyala, unene ngoo onyama ndjo ontalala ndjo. So otatuya konyama komutse gongombe. Kayishi owala omutse gongombe ndele noshikombo tuu. Ngele watala oluyego lwoshikombo, oontumba dhawo odhina iinima yafa toti embulu. Iinima mbyono otakutiwa nee aakiintu naya ngale ngaa ando okulya iinima mbyono, oshoka otashi vulika yeke yeetithile omauwehame gamwe, yeki iyadhe ngaa yena omauwehame omawinayi, mono ngaa tashi kwatakanithwa nando ongaashi noompalo dhono hadhi kala uuwehame uuwinayi unene aakiintu mba yeli pethimbo lyokutendula omonale neemo. So otatuya kelambalamba. Omukiintu inaaka monale kali uuthwa alye elambalamba. Shosho wete monale elambalamba olyali owala hali liwa kaalumentu. Ngawo otandiya nee nando okuli kiinima yimwe hayi zi kiinamwenyo mbyono hayi liwa ngaashi omayi. Omukiintu inaaka monale naye kayali yuuthwa yalye omayi gomamitha. Ya ndishi ondjuhwa ohayi vulu okutumanena omayi etayi tendula. Shampa nee ondjuhwa ya tendula, opuna nee omayi gamwe ngeya haga thigwapo nge ogutumanenwa kondjuhwa ashike inaga tendulwa. Ohaga vulu nee kutulwapo etaga liwa, ashike nee ihaga liwa nee kaakiintu yeli pethimbo lyokutendula. Ogali ngaa taga vulu kuliwa koomeme mboyaka. Ngele otandi tumbula memaka tandi popi oomeme nenge ookuku mbono yazamo nale mepipi lyokutendula ndo ita vulu we kutaneka ezimo, okwa koka omukuluntu. Monale opuna wo iinima ngaa yimwe twaadha ngaa aantu natango takutiwa aakiintu inaya kala unene tayali omalaka giinamwenyo. Ngiika shino otohala ngaa wutye pamwe aasamane yali ngaa taya fuka aantu iikulya shaashi elaka lyolyene etoye ndishi, ashike otashiti ngaa ngeyi kutya anuwa aawambo yeli yena omaitaalela ngano kutya omukiintu ngele otali elaka lyoshikombo nenge lyongombe otashi vulika ngaa aninge ningo yanaanda, akale ngaa hapopi hayotwa. Ishewe oyali ngaa hakutiwa aakiintu inayalya elaka lyoshikombo limwe nenge lyongombe limwe. Osho nee wete ethimbo limwe aanona yaakadhona yeli megumbo ndi itaya vulathana, aavali yawo haya vulu kuyapula kutya ano nomwalya elaka limwe, aantu ihamu vulathana ngaa mafa muli na nyamukweni. Ya oshali nee hashi popilwa ngaa momaitaalo kutya anuwa ngele aakiintu yalya elaka limwe, elaka ngaa shikombo shasa megumbo ando nalili wala anuwa komuntu gumwe. Monale tandi popi konale hapaife. Ya so tatuya nee monale opuna niitopolwa olutu ngaashi uuluwi nomakondo. Ya momihoko dhimwe haandhino nee dhaawambo nde tandi popi ngaa nee Afrika kontuko, natango aakiintu kayali anuwa yuuthwa okulya uuluwi wongombe nenge woshikombo, shoka otakala unene tadhiladhila teendelele. Osho wete nomoshiwambo shetu takutiwa ngaa ando ngono ayaha nande uudhila amati ngaa yuumbunga uudhila ekonkola nosho tuu hakutiwa aye omutse naguliwe, takutiwa omukongo enalyo omutse gokadhila. So tatuya nee momihoko dhilwe dhoshaafrika takutiwa ngaa aakiintu kayali yapitikwa yalye omakondo gongombe nogiikombo, oshoka ano otaya kala unene haya endagula. Ya oshoka omukiintu takutiwa ando nakale omwiilongeleli, omugundjili. Omukiintu ndishi okwa talikako kutya omugongeli, omukombeleli, omuhungi mwenyo. Omukiintu okuna iitumbulu oyindji tayi tumbulilwa pomihoko dhetu dhoshaafrika.